E whitu rā e toe ana, kātahi tātou ka maumahara ki te rā i rū ai te whenua i roto o Ōtautahi. 185 tāngata i mate i taua rū whenua, ā, hei tohu i te matenga o ērā tāngata, ka huraina he tohu whakamaumahara ōkawa ki a rātou. Hei tā te rangahau a Te Ōkiwa McLean, nā Ngāi Tahu te pounamu mō taua tohu whakamaumahara i koha. He taonga matahiapo, he raumaharatanga ki te parekura nui ki Ōtautahi. He whakaaro aroha ki a mātou, ki te, ki ngā mate i te rū whenua o 2011. I tākohatia te pounamu e Te Rūnanga o Makaāwhio ki te tonga o Ōtautahi. He 265 kirokaramu tōna taumaha, ka mutu inā te mahi uaua. It was a bit of a process to get it out. We had to roll it round and move it and get it into a into a cargo net so that the helicopter could could lift it out and it was in a a rather tricky part of the creek for the helicopter to get into. E rima tau kua hipa nō te rūnga o te whenua ki Ōtautahi, e kaha ana te hapori ki te rapu i ngā kura huna hei whakaora i a rātou. He kaupapa nui, he kaupapa roa, kāore he kaupapa mutunga. Mō mātou e noho ana ki te, ki te tāone o Ōtautahi. E ai anō ki te kaitārai i te pounamu, kei pōhēhē te tangata he rite katoa ngā momo o te pounamu. Most people think of pounamu as being a, a green stone, but the colour of pounamu goes from pure white to the darkest of black and every, every colour in between. Pounamu oxidises on the outside and turns white and talky. You never know what's inside a stone until you cut it and have a look at it. Ka tuwhera te taonga whakamaumahara nei ki tōna kāinga hou i te puku o Ōtautahi a tērā wiki. Hei tohu aroha nā te iwi kāinga ki te hunga kua riro. Te Okiwa McLean, Te Karere.